¿Qué tal, pipones? ¿Cómo va? Tenemos nuevo vistazo Funko Pop, en esta ocasión CORALINE with DOWSING ROD. Sería con la varilla esta que la vemos al principio de la película. Este pop fue exclusivo de la New York Comic Con del 2024. Este en específico es el sticker compartido. A ver, el molde del pop es simplón como todos o casi todos los pops de CORALINE, pero bueno, no se le puede pedir mucho más. Podemos ver que sostiene la varilla con las dos manos, botas amarillas, también campera amarilla, lleva su bolsito, el pelo completamente azul, un azul que a mí por lo menos me encanta. Se llegan a apreciar las pecas en el rostro y diría que no mucho más. Este, como todos o casi todos los pops de CORALINE, ya subió su valor. En plan, ya no se consigue a los $15 que salía cuando salió. Estuve viendo en eBay y ronda los $30-40 ahora. Siempre termina aumentando el costo de estos pops. Me gustaría que saquen uno nuevo de CORALINE con el gato. En fin, de momento eso sería todo por ahora. Como siempre, recordarles que si gustan pueden seguirme en Instagram. Ahora sí, déjenme saber en los comentarios qué les parece este pop a ustedes.